رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех пайда оьцуш берш ийман долуш болу нах бу. Дала вовшийн пайденна хила долуш хӀума хьахадеш, цу тӀехь некъ бечарах дойла вай. Дала Ша реза воцуш волу хӀуманна букъ тухуш гена довлучарех а дойла вай. Вайна ма хаъара, хӀара мархи бутт болабалале дуьйна дахьа, ва мархи беттан хьакъехьа, сийлахь хила болуш болу мархи бутт болуш бу, беркате хила болуш болу мархи бутт болуш бу бохуш, хӀара мархи беттан хьакъехь дуьйцуш хьадогӀуш ду вай. Сийлахь бу хӀара, хӀунда аьлча АллахӀ Дала сийлахь бина дерг кхин йолу хенашкахь чилла а хӀокху чохь хан язйина дерг АллахӀ Дала. Беркате бутт бу хӀара, АллахӀ Дала кхечу батташкахь доцуш долу беркаташ хӀокху чохь дина дера. Вайна и хаа хууш, само еш, цу тӀехь некъ бан дезаш вай и долу дела. ХӀара мархи бутт болучу хенахь дуьйна дахьа вай беш хьехамаш бу. До ШаӀбан бутт юккъе баханчу хенахь дуьйна дахьа, АллахӀ Дела массарна гечдеш ву шиъ воцург, Делаца накъост верг воцург, мушахьин, вовшийн оьгӀаз вахана Ӏаш волу шиъ воцург бохуш, хӀара мархи бутт болабалале, хӀо мархи беттан кечам беш, до ШаӀбан баттахь дуьйна дахьа массо а маьждигашкахь хьехамаш бина. Мушрикина, мушахьинина гечдийр дац аьлча, мушрик хьакхалуш дерг хӀун ду вайх, хӀун ду хьакхалуш, Делаца накъост веш хила долуш долу хӀуманех, доккха ширк ду, кегий ширкаш ду. Доккха ширк, алхьамдулиллахӀ, дац вайцарна, амма бакъду кхин цул тӀаьхьа охьадолчарех лардала дезаш ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматех ша уггар чӀогӀа кхоьруш хила дерг жима хила долу ширк ду аьлла, хӀун ду аьлла хаьттинчу хенахь, рияъ ду аьлла, моттаргӀанаш леладар ду аьлла. Ширк Делан Ӏамал хьан къобал ца еш хила йолуш, хьан Ӏамал сацош хила йолуш, Ӏамал йохош хила йолуш долу хӀумаш ду уьш. Цундела хӀара мархи бутт болабалале дуьйна дахьа вайга деш весеташ ду хьехамашкахь а, варлахь, и сийлахь бутт бу хьуна, и чӀогӀа бутт бу хьуна, оцу батта чу а ваьлла, оцу батта чуьра муха-муха аравала йиш йолуш вац хьуна, оцу батта чохь массарех къинхетам хир болуш бу хьуна, АллахӀ Дала сийлахь бина бутт бу хьуна, хьо и чу валале дуьйна дахьа хьайн Ӏамал-Ӏибадате хьажалахь, хьан гал ю яц хьажалахь, ниса еш ю яц хьажалахь, ахь лелош дерг цхьанна дагаваллахь бохуш, цхьа агӀо Ӏамал-Ӏибадатца доьзна ю, шолгӀа агӀо мушахьин оьгӀаз вахарца ду. ОьгӀаз вахарца доьзна ду. ОьгӀаз вахана валахь, вовшийн тӀевоьдуш вацахь, вовшийн букъ бетташ балахь, оцу шина стеган Ӏамалш къобал йийр яц, оцу шина стеган Ӏамалш совцош ю, хьалхьуш яц, Делан къинхетам хуьлуш бац бохуш долу хьадисаш ду, и хьокъехь дуьйцуш хьадогӀуш ду вай. Болабалале дуьйна. Болабелла хӀара мархи бутт. Бола а белла дӀабуьйцуш бу хӀара мархи бутт. ХӀо мархи баттахь Ӏадатехь вай хӀун ду, дан дезаш дерг хӀун ду хӀара мархи баттахь? Вай еш хила йолуш йолу 11 баттахь вай ца йина йолу Ӏамал-Ӏибадат сов долуш ду-кх вай, хӀунда аьлча АллахӀ Дала сийлахь бина дера хӀара. Вай ма хаъара, вай хӀо мархи баттахь вай кхечу хенахь ца доьшуш долу Къуръан ма доьшу вай. Вай кхечу хенахь ца догӀуш долу маьждиге ма догӀу вай хӀо мархи баттахь. Хьовсалаш, ма хаза дуьзна ду вай маьждигаш мархи баттахь. Пхьуьйра ламазехь мел дукха хуьлу вай, Ӏуьйра ламазехь мел дукха хуьлу вай, вуьшта ламазашкахь мел дукха хуьлу вай. Кхечу баттахь ма ца хуьлу иза хӀо мархи баттахь санна. ХӀара сийлахь хилар, беркат хилар гучудолуш ма дай вайн. ХӀо мархи баттахь Къуръанаш мел дукха доьшу вай, Къуръан деша хууш волчара. СагӀанаш мел дукха ло вай хӀо мархи баттахь. Ай, адам къахьоьгуш ду. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу иза. Адам къахьоьгуш ду. Ну, бакъду цхьа хӀума. ШолгӀа дакъа. Хьан Ӏамал-Ӏибадат ахь деш хила долуш, ахь хьоьгуш долу къа хьайн къобал ца хиларна кхоьруш хила, хӀара шолгӀа дакъа хьо ларъеш хила везаш ву. Муьлханиг ю иза? Пайхамар хаьттина, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь цхьана сахьабичо тӀе а веана: «أوصني يا رسول الله», хӀай Делан элча, хьехам бехьа шена аьлча, ша ялсамане вуьгур волуш волу, ша ялсамане гӀур волуш волу шена хӀума дийцахь аьлча, «لا تغضب ولك الجنة», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀаз ма гӀо, ялсамане хир ю хьуна аьлла. ОьгӀаз вахар ву, хьо цхьана стагана оьгӀаз вахча хьуна дукха зе хуьлуш ду. Хаза нехан санна чӀогӀа дукха зе хуьлуш ду. Оцу хьадисехь, оцу ШаӀбан баттахь дийцина долу хьадисехь, и Ӏамалш хьалхьуш яц, къинхетам беш бац, хьанах беш бац, оьгӀаз ваханиг бан ву цигахь верг. Ша санна волу, шен санна волу бусалба стагана оьгӀаз вахана, цуьнга вист ца хуьлуш. ХӀара мархи бутт тӀе а беана, вай деш долу ламазо, вай кхобуш долу мархо, вай доьшуш долуш Къуръано, хьо хьайн лулахочуьнга хьо вист хуьлуьйтуш вацахь, хьо хьайн накъосташна юкъахь доьжна долу хӀуманна хьо и чекхдаккхалуш, хьо и къинхетам беш, вовшийн дист хилалуш, юкъа йошуш хьо вацахь, хьан Ӏамал-Ӏибадатех хӀун до? Цо хьуна пайда беш ца хилар билгало ма яй иза. Цо хьуна пайда беш ца хилар билгало ю. Дала Къуръан чохь: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», аьлла вайга. Баккъала а оцу ламазо вочу хӀуманех, ирчу хӀуманех шу дух туху шуна аьлла. Ай, хьоьгара Дала ца дезаш хила долуш долу хӀуманех хьо ларвеш ду и ламаз аьлла. ХӀунда аьлча дийнахь пхаза дӀа а гӀоттина, Аллаху акбар аьлла, Далла хьалха дӀа а гӀоттина, ихӀдина сиратал мустакъим, везан Дела, нийса новкъа тӀехь нисвехьа со бохуш, хьо Деле доьхуш ма вай, хьайн араша, хьайн араша, вай маттахь аьлча, хьайн руль, хьо Делан кара дӀалуш ву, со нийса новкъа тӀехула дӀаваха лууш ву, со нисвехьа иза нийса новкъа тӀехь, хӀай везан Дела бохуш. Хьо догӀахь стагана оьгӀаз ма вахана, ахь и руль хьа а оьций, шайтӀан кара дӀало. ТӀаккха хьоьх къинхетам муха хир бу? Хьайн оьгӀазлонна тӀехь хьо некъ беш мел ву? Вай хаза нехан санна чӀогӀа само ян езаш ву къаьстина. Вай лардала дезаш дерг а, вай даима цхьаьна детталуш, дукхахьолехь цхьаьна детталуш хила долуш долу адам, масалан, доттагӀий, накъостий хьалоцур бу вай. Уьш сих-сиха гӀовш бетталуш бу, гӀовш беттабала безаш бу, чу-ара бовлуш бу, цхьанхьа боьлхуш бохуш бу. Юкъахь цхьа хӀума дожа а дожий, вуьсу ца хуьлуш ву иза. Оцу кӀел гӀур ву иза. Оцу кӀел гӀур ву иза. Ва лаьцна долу ламазо а, мархо а хьайн накъост ву бохуш волчун хьо къинтӀера волуьйтуш вацахь, хьо цуьнан гечдойтуш вацахь, шу шина юккъе яа яста хууш бакъо йолуш, ницкъ кхочуш кхин бисина накъостий бацахь, тӀаккха вай ледара хилар ма ду иза. Хьан лулахо хьажахьа таханлерчу дийнахь шариӀатехь оццул чӀогӀа вийцина хила волуш волу лулахо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь: «لا يدخل الجنة», ялсамани чу гӀур вац, «لا يؤمن», ийман диллина вац, «والله لا يؤمن، والله لا يؤمن», бохуш, кхузза Делан чӀагӀо еш, ас Делан чӀагӀо ма йо, ийман диллина ма вац бохуш, пайхамар цхьаъ вийца гӀертачу хенахь, сахьабаш ший кхерабелла сийна цӀе яьлла даг чу, хӀинца хьан вор верг мила ву теша, хӀинца шайх хьакхалур ду те, и дац те бохуш, «من يا رسول الله», хӀай Делан элча, мила ву иза, и ийман диллина воцург ахь Делан чӀагӀо еш верг аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لا يأمن جاره بوائقه», шен зуламах шен лулахо маьрша витина воцуш верг ву аьлла. Оцу лулахочун хьакъехь чӀогӀа дийцина ду. И лулахо таханлерчу дийнахь хьан хӀусам чохь хьо цӀахь а воцуш, хьан цӀийнах сийна цӀе яьлча, хьан бешахь кертахь беран цхьа зе хилла, хьан зудчо «ва, орца дала» аьлла мохь тоьхча, уггар хьалха хьуна орца кхочур верг хьан лулахо ву. Ва дуьнен чохь цхьа кегийрхой хила долу хӀумаш бахьана долуш, шу бахьана долуш, и зударий кӀетӀахь нуй хьокхуш, церан цхьа хӀума хиллера аьлла, ле и бераш кӀетӀахь тасаделлера аьлла, оьгӀаз а доьдий, чу а ца доьлхуш, тӀе а ца доьлхуш, чохь тхов кӀело а ца гуш, чай а ца молуш, цхьа шерашкахь ховший ши лулахо чу а вахана, чохь чай мала лаза хан йолуш, херш дӀадоьдуш хилча, тӀаккха вай: «Аллаху акбар, سمع الله لمن حمده», не всё правда. ТӀаккха къобал ца хуьлу иза. Вай тахана, вай деш долуш долу Ӏамал-Ӏибадата, иза мах болуш ду дац, вай ваьш чекх хьовса дезаш ду. Мах болуш ду дац хаа дезаш ду. «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Нах къахетам беш хуьлий, стигала волчо къахетам бийр бу ахь. Хьо нагахь санна нах къахетам беш ца хуьлий, стигала волчо къахетам бийр бац хьох бохуш. Пайхамар вайга Ӏаш хилча, вай я и оьгӀазло ма чӀогӀа хуьлу вай. Ма чӀогӀа вайна зе дешшехь, вай хьехамашкахь дуьйцуш лаьтташехь, ва хьан ламаз сацош ду хьуна, хьан марха сацош ду хьуна, хьан Ӏамалш къобал еш яц хьуна бохуш хилчахь, тӀаккха а оцу стаге вист ца хуьлуш, цуьнан букъ бетталуш, цуьнга салам ца луш, цуьнан шу ца оьшуш, и тӀе а ца оьшуш дӀалело-кх вай. Вай хьан сийлахь болу хьан беза мархи бутт вай муха-муха арадовла йиш йолуш ма дац вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара мархи бутт болабале, болабелча массо а маьждигехь дийцина хьадис. Хутба деш ступенькаш тӀехула хьалавогӀучу хенахь, амин, амин, амин олуш хьалаваьлла хила долуш долу и хьадис. Кхузза хезаш хӀума доцуш амин, чохь сахьабаш массара а амин олуш. Кхуьнан сахьабаш хаьттича: «Я РасулаллахӀ, хезаш хӀума доцуш амин ма элара ахь, хӀун дара ахь?» аьлча, царех цхьаъ цо дагардинчарех: «من أدرك شهر رمضان فلم يغفر له». Мархи бутт тӀе а беана, оцу мархи баттахь шена гечдан бахьана ца дина хила волчу къонахчунна юьхь лаьтта гӀойла, юьхь Ӏарш хӀоттийла, Делан къинхетамах гена валийла, Делан оьгӀазло хилий, сийсаз хилий бохуш тайп-тайпана хьадисашкахь хьадаьхкина ду. Оццул боккха кхерам бу, оццул хӀо мархи бутт чохь ша оццул деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадата дӀа муха дохуьйтур ду, шайтӀанна уггар муха доккхур ду. Уггар кхераме хӀун ду? Уггар кхераме. ХӀинца вай дуьйцуш дерг дерриге кхераме ду вай. Цилла чӀогӀа ду-кх, нагахь санна и оьгӀаз вахар, и гамо, и хиттаре ахь хьайн чуьра нахаца лелош елахь, хьайн йиш-вешин цӀахь лелош елахь. Цо дуьнен чохь цхьацца хила долуш долу хӀума бахьана долуш ши ваша вовшийн вист ца хуьлуш, да-кӀант вовшийн вист ца хуьлуш, нана-йоӀ вовшийн йист ца хуьлуш. Хьо нехан чу оьхуш хилча, хьо нахана юккъе лелаш хилча, мела дукха хӀума кхоьхьу хьуна тӀе, хьуна дукха хӀума гаго хьуна хаа а хаьа. ХӀинца, масалан, шуна массарна а хаьара сан передача бахьана долуш, хӀо Нохчийчуьра хеттарш дохьу суна. Юьртара стагана тӀе а веана, хьоьга иштта ду, иштта ду аьлла, шен чохь долу шен семейный хӀума дийца тарлур дац дукхахьолехь. Ца лаьа. Йишина шен ваша вийца а ца лаьа, вешина шен йиша йийца а ца лаьа. А дона ершкара наха телефонца царна хаттар хьан ма доуьйту, атта шайна юкъах дуьйцуш. Церан лазамашкахьа хьан бохуш дерг, ва хийла и гергара нах вовшийн цхьацца хӀумаш бахьана долуш, вовшийн тӀе а боьлхуш бац, бист хуьлуш бац. Ва тӀаккха стенга доьду вай Ӏибадат? Ва оццул хаза хӀара вай дӀакхоьхьуш хила болуш бу хӀара мархий бутт, и цхьа кегамерса хӀумаш бахьана долуш вай и Ӏамал тен йогӀуьйтуш ю вай. Йиш хьалоцуш таханлерчу дийнахь мел хьоме хӀума ду и йиш. Ваша, йиша, тахана, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Делан чӀагӀо йолуш боху ас. Хьажий цӀахь а волуш, тӀаьхьахӀиттина шорта нах а болуш, царна хьалха ваьлла цаьрга хьажа доьхкича. Цигахь вайна ма-хаъара шорта доӀанаш дан дезаш хан хуьлу. Цигахь иштта анзор доӀа дахьара, нохчийн маттахь доӀа дахьара аьлла, суна тӀаьхьахӀоьттина шорта адам долуш, со нохчийн маттахь доӀа деш, дагардеш, дуккха а сайн дагардан кара догӀу догӀуш дерг дагардеш, вайна мел оьшуш хила долуш долу хӀума хьахош, хьахош, дагардеш, хьавогӀуш волуш, оцу наха сайга деш долу весеташ хууш, и цара сайга мел дина долу весеташ аса доӀанашкахь дагардан гӀерташ, хьахадан гӀерташ, хьалха ван нохчийн маттахь атта долу дела дагардан, иштта дагардеш со хьавогӀуш волуш, йишина, вешина тӀе кхаьчнера со. Дагардечунна, да, нана, доьзал, дин, массо а хӀума хьахийначул тӀаьхьа. ХӀай, я АллахӀ, везан Дела, хьан къинхетам сов баккхий. Да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа, дерриге тӀетовжийла, дерриге марзо, сий, йиш юкъ веший. Кхин гергара стаг вац хьуна, везан Дела. Везан Дела, хьан къинхетам сов баккхий. Оцу вешин корта тӀе а ца беш йиш ло ахь, везан Дела. Оцу вешин сий деш йолу йиш ло ахь, везан Дела. Шен йиш бахьана долуш даима юьхькӀеза хӀоттош волу йиш ло ахь вешин, везан Дела, бохуш. Оцу вешина йиш муха хила еза а дийцина. Юха оцу йишина ваша муха хила веза аса дагардечу заман чохь, я АллахӀ, везан Дела, да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа ерриге марзо ваша ю-кх, децӀа ваша ю-кх, марзо ваша ю-кх, тӀетовжийла ваша ю-кх, сий ваша ду-кх, ерриге гергарло ваша ду-кх, везан Дела. Везан Дела, и йиш еза а еш, и йишин бала а болуш, и йишин дола а деш, и йиш шен волчу хӀусаме ялуш, яхье а елаш, неӀаран тӀе а вахана, и юха шен хӀусаме яла а еш, шен чохь болчаьрга шен йишин хьокъехь ладогӀалла а болуш, иштта дагардеш хӀумаш долуш, оцу йишин оццул бала а болуш, цуьнан самукъа долуш волу ваша ло хьан аьллачу хенахь, суна тӀехьа беш бегге гӀовва белха дӀаболабелла. ХӀунда билгӀина уьш? Лазам болу дела иза. Хаза нехан санна чӀогӀа лазам болу дела иза. Вайн тахана дуьнен чохь долу цхьа кегамерса хӀумаш бахьана долуш, вешин царний, да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа цӀа яхар гӀелделла шен. Да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа шен ден цӀа кертахь буьйса яьккхина яц ас. Да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа шен вешин царний охьа а хиъна, яа миъ яц ас. ЛадугӀу вай цуьнга. Вай массеран хьакхалуш ду шуна иза. Вай массарах. И мел даккхий хӀумаш ду уьш. Массарна ша чӀогӀа хета. Ва дакъаза ма дала, и да-нана долчу заман чохь, и да-нана доккха хилчу хенахь, и да-нана къена долчу хенахь, и да-нана кхобучу хенахь, и йиш керта йохуш еза, вешина а еза, несана а еза иза. Керта яла яа иза. Хьан яхье а елча, хьан тахана яа йиш яц, хьо тахана йохуш юй, бохуш, кхайкха а кхойкху иза. Ва и да-нана дала ма деллинехь, доп олу и йишин царний дерг дӀадолу, и да-нана чохь Ӏийна йолу хӀусам вай кхинтан зуда яьлла кечйо, и йиш цӀа яа йиш йоцуш, цӀа еача тӀормиг охьабилла йиш йоцуш, нартӀахь чу вахана яа меа йиш йоцуш, оцу керта бохуш болу некъ гатло, оцу керта бохуш болу некъа тӀе йишина бай болу. ХӀунда болу? Чохь а волу, ваша стаг воцу дера болу. Оцу хийла цхьаволу вешина хаа а ца хууш, шена хаа а ца хууш, ша и само ян езий а ца хууш, шен хӀусамнана бахьана долуш и ледарлонаш дукха хӀусамашкахь йолуш ю. Шен да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа, ша зуда ялийначул тӀаьхьа, борша стаг шен чохь йолу хӀусамнениг. ХьаладугӀал. Со нахана юкъахь вагӀа везаш ву, со нахана юкъахь корта айбан лела везаш ву. Со тидам тӀе ца хуьлуш делахь, и сан йижарий буй хьан маьрша йижарий, шу зударий даима хийла хӀумаш хуьлу шу, хабарш дукха хуьлу шу. Бакъ е харц е дац шуна. И сан йижарий хӀара ден цӀа ду хьуна. И сан йижарий хӀара бух бу хьуна. И сан йижарий сан сий ду хьуна. ХӀо шен да-нана деллачул тӀаьхьа хӀо декъа тӀера шайна догӀуш долу дакъа сан йижарша хьаэцна а дац хьуна. Шен тӀетовжийла ю-кх, шен бух бу-кх, шен ден цӀа ду аьлла суна Ӏадитина ду хьуна. Хьо кхана ши дош ма аьлла нехан дӀаяха езаш ю, нехан зуда хир ю хьо суна. ХӀо кертахь хьан йоцу бакъо йолуш ю хьуна сан йиша. ХӀо кертахь шариӀатехь прописка йолуш ю хьуна сан йиша. Хьуна и хоийла, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, нагахь санна хӀо керта бохуш болу некъ ахь сан йишина гатбахь, суна хаа а ца хууш. Ахь нагахь санна и бӀе ца буьллуш, хьо бахьана долуш и хӀо керта йохуш гӀелле суна хаалахь, ас могуьйтур ма дац хьуна. Вай бераш лардийр ду ахь, оцу йишина вон дика хилча хенахь, массо а хӀума хилча хенахь, цӀахь ваша веза сема хаза, нехан санна чӀогӀа ваша веза сен сема. Шеца охьа а хууш, шайн молуш, хӀума хатта а хоттуш, ваша веза, тахана хаттар дайша, массара а хӀинца хӀо чохь болчара, мел хан юьту йиши царна ша охьа а хиъна, яа ма яа иза аьлла. Дукха болчеран и хӀумаш хир дац вай, Дала мукъалахь иза. Делахь, мел кӀезиг делахь а новкъа ду-кх уьш. И мел кӀезиг делахь а новкъа ду уьш. Уьш дӀадаха дезаш ду вай уьш. Ва хьан деш долу ламаз, марха дерриге дӀа ма доьду хьан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يدخل الجنة قاطع الرحم». Ялсамани чу гӀур волуш вац гергарло хадош верг. Делан неӀалт хилийла гергарло хадош волчун бохуш, чӀогӀа дийцина ма ду и гергарло. Мел сийлахь хӀума ду и гергарло. Тахана вайна хаа ма хаьа шариӀатехь, хьуна долчул дац, хьуна долчун ахкар дакъа ду оцу йишин хьан декъа тӀехь. Цо хьоьга хьан ма ца доьху, ва Ӏадатехь нохча бакъо йолуш а доьхуш дац иза, хӀунда аьлча хӀара ден цӀа долу дела. Лулахь тезет даьлча, хьовсалаш, оцу йишин мех ю ден йиша. Оцу йишин мех ю ден йиша. Ден йиша, хӀинца баккхийчеран йиша хуьлу иза, масалан, цуьнан доьзале ден йиша хуьлу иза. Оцу шен доьзале шен хен нагахь санна дас дина къамел дацахь, хьан ладогӀал цкъа олу иза соьга. Нагахь санна суна хӀуъа хуьлахь, лаппа со дӀавалахь, со дийна мел ву, сан йижарий ас дола дийр ду. Лаппа со дӀавалахь, и сан йижарий ас шайн ненах теш битахь мегар дац шуна, шен доьзалега. И сан йижарий, шу ден йижарий, хӀара ден цӀа ду шуна. ХӀо кертахь церан шариатский прописка ю шуна. ХӀара бух бу шуна иза. И сан йижарий, хӀо кертахьа, хӀо вай тайпана нахана вон дика хилчийнахь, тезетан цӀа бахка беш ма бу уьш, кхаа дийнахь тезета Ӏан, вукхулахь тезет хилча зударий. Оцу кхаа дийнахь чу бахана паргӀат шайна Ӏан меттиг еза царна. Ва и нус ледар хилча, вай бо санна иза а луш, чохь Ӏаш, лула ши чош, маьх чош оьхуш, ваша волчохь ца Ӏа. Ма лела и зударий. И ден йижарий аш нагахь санна эгӀа бан мегар дац. Ден йишех хӀун олу вай? Деций олу вай. Деций бохург ду, де цӀий. И сан цӀий ду шуна. Со лоьруш волчо, и сан йиша лорур ю шуна. Нагахь санна и шен ден йиша лоруш воцуш верг, и таг вац, и шен да лоруш ца хилар билгало ю шуна бохуш. Оцу шен доьзална, хӀо мер кӀелхула лерга тӀе батт хӀоттийна лерг дийца дезаш ду иза. ТӀе батт хӀоттийна лерг дийца дезаш ду. ХӀунда аьлча хьо хьалхе велча, ойла е, да-нана боху, мел хьоме хӀума ду и да-нана боху. Оцу да-нана долуш долу агӀо, массо а агӀо дӀаяла еш ю те и зудчунна, и да-нана деллачул тӀаьхьа. Оццул ледар хила дезаш ма дац и вай. Церан самукъанен хӀун хуьлуш ду хьаш, хӀун ду хьаш, церан накъосталла а деш, иштта цӀа а балош, цара наггахь яа ма юуш, хьуна мила тӀекхайкха лаара. Тхан ден йижарий тхоьга баьхча суна дагадогӀу, Асмаъ хьаялае, Букка хьаялае, МагӀус хьаялае олий. И зударий хьабала бан вогӀуьйтий со жима волчийнахь. Оцу гулалла чохь сакъоьрушхьара уьш, масалан. И лаа ма лаьий церан, церан самукъа ду иза. Ва и дихкина хила дезаш ду царна иза. Вай цхьа жима сема хила деза вай. ХӀара вай деш хила долуш долу ламаз вай баккъала деш далахь, хӀара марханаш вай баккъала кхобуш далахь, вай ши бӀаьрг белла а биллина, сох хьакхалуш хӀума ду дац. Цхьа наггахь хила тарло ваша тӀех дӀашершина, йиша тӀех дӀашершина. Оцара тӀехь, делахь, сан хӀусамехь иштта хьал ду, ас хӀун дан деза аьлла, шен хьекъалехь дӀа а ца лелаш, хуучуьнга и хӀумаш дукха дойшина тӀе а вахана, иштта хьолехь ша хӀун дан деза аьлла хатта деза. ХӀара забар яц. ЧӀогӀа забар яц и йиша-ваша, и гергарлонаш. Вай таханлерчу дийнахь чохь дийшина а Ӏаш, уьш догахь белха а боьлхуш. ЦӀа яхана буьйса яьккхина йогӀуш ю со аьлча, хьастагӀа соьга даийтина долу кехат дуьйшуш елахь. БӀаьрг кхедаьлла суна. Лулара сайн доттагӀчуьнга хаьттий ас, хьо стенгара йогӀуш ю аьлла. Ден цӀа яханера со, буьйса яьккхина цигара йогӀуш ю со аьлча, гӀарра а елхана. Дагардеш ю суна иза. Ша цӀа яхана буьйса яьккхина шен да-нана деллачхьана хӀоккхул ша даьлла ша. Йолуш волуш ваша вац и бохуш. Къа ма ду церан. Тахана цхьа жима сема хили вай. Вай рицкъ ма вай эша дийр дацара. И зуда, и зудчун царна лела хаа дезаш ду. Хаза нехан санна чӀогӀа лела хаа дезаш ду. Цо ша йоӀарш хӀоттаман кхераш, цуьнан эца мер тӀе пӀелг беттача, сан дерриге сий а хьайн когаш кӀел дилахьа, ас хьо кех кхуссур ю хьуна бохуш, ас цуьнга хаза нехан санна само яйта езаш ю цуьнга. Ас АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. والحمد لله رب العالمين. آمين.